Bismillahirrahmanirrahim. Yas'alunaka padha takon sapa mukminun ing sira Muhammad anil khamri sanging khamr wal maisir lan totoan. Al qimarit kese totoan mau tawi apa hukmuhuma. Iku yang leres hukmuhuma. Hukmuhuma utawi iku hukmuhuma hukumi khamr lan maisir. Kul dawa sira Muhammad lahum maring mukminin fihima iku ing dalem karone khamr wal maisir ay fi ta'atihi ma tegese ing dalem nandangi karone khamr wal maisir ismun utawi dosa kabirun kang gedhe aldimun tegese kang agung wa fikiraten lan iku ing dalem kirwah suci bil musallasati kelawan titik telu lima krono barang yang sulu kang bisa hasil apa ma bisa babi ma kelawan sebab karone khamr wal maisir ini minal mukhosamati sangking para patu wal musyatamati lan pisu-pisuan wa qaulil fuhsyi lan pengucap Allah wa manafi lan pira-pira manfaat lin nasi keti para menungso billah dadi kelawan enak-enakan wal farahi lan bunga-bunga fil khamri ing dalam khamr wa syobatil mali lan makoleh harta bilakatin kelawan tanpa kangelan fil maisiri ing dalam totoan wa ithmuhu ma utawi dosane karone khamr wal maisir ay ma tegese barang yang syau kang cukul apa ma anhuma saking karone khamr wal maisir bayani minal mafasidi saking pira-pira kerusakan iku akbaru luweh agung a'dhamu tegese luweh agung min naf'ihi ma ketimbang saking manfaate khamr wal maisir walamma nazalat lan semangsane temurun apa iki ayat syaribaha mongko ngombe ing khamr sapa kaumun kaum wamtana ala nyegah sapa akharuna kaum kang weneh ila an harramatha tumeka yen to ngaromake ing khamr apa ayatul maidati ayate surat al-maidah wa yasaluna kalan padha takon sapa mukminun ing sira Muhammad madza yunfikun ing betakon madza yunfikun ma ing apa suci yunfikun padha nafkahake sapa mukminun ayat tegese utawi apa suwi-wiji qadruhu iku qadruhu kira-kirane ma kul dawa sira Muhammad nang wiku padha nafkahno sira kabeh al afwa ing luweh ayat fadila tegese perkara kang luweh anil hajat saking hajat wala dong wiku lan ojo nafkahake sira kabeh ma ing perkara tahta juna kang padha butuh sira kabeh ilahi maring ma wa tudayu lan padha nyanyiake sira kabeh angfusakum ing awak ira kabeh fikiratin lan iku ing dalam kirwah suci pirafi kelawan rafa bitakdiri huwa kelawan nakdirake lafat huwa kadzalika kaya mengkono ai kama bayana tegese kaya oleh martelake sapa Allah lakum maring sira kabeh ma ing perkara dukir kang wis tutur apa ma yubayinu martelake sapa Allah Gusti Allah lakum maring sira kabeh al ayat ing pira-pira ayat lan lakum menawa sira kabeh iku tatafakkaruna padha mikir-mikir sira kabeh fi amri dunya ing dalam perkara dunya wal akhirat lan akhirat fata'khuduna mongko padha ngalap sira kabeh bil aslahi kelawan perkara kang luweh patut lakum ketuwe sira kabeh fi ma ing dalam dunya lan akhirat wa yasaluna kalan padha takon sapa mukminin ing sira Muhammad anil yatama saking pira-pira anak yatim wa ma lan barang yalqaunahu kang tetemu sapa mukminun ing ma bayani minal haraji saking dosa fisani ing dalam perkarane yatama fa in wa kaluhu mongko lamun ngumpulake mangan sapa mukminun ing yatama ya samu mongko padha dosa sapa mukminun wa in azalu lan lamun dhewekake sapa mukminun ma ing perkara lahum kang tetep keduwe yatama bayani min amwalihim saking pira-pira pondone yatama wasona ulan padha gawe sapa mukminun lahum krana yatama tu'aman ing panganan wahdahum halis wijine mukminin faharajun mongko utawi mengkono iku karo pekan kul dawa sira Muhammad islahul lahum ing dawa islahun utawi gawe bagus lahum maring yatama fi amwalihim ing dalem pira-pira pondone yatama bitan miyatiha kelawan ngundhakake amwal wa muda kholatikum lan oleh nyampuri utawa nyerawungi sira kabeh iku khairun luwih bagus mintar kidzalika ketimbang saking ninggal mengkon-mengkono islah
wa in tukhalituhum lan lamun nyampur sira kabeh ing yatama ay takhlitu tegese nyampur sira kabeh nafaqatakum ing nafkah ira kabeh binafaqatihim kelawan nafkah yatama fa ikhwanukum mongko iku dulur ira kabeh ay fahum tegese mongko utawi yatama iku ikhwanukum dulur-dulur ira kabeh fitine ing dalam tunggal agama. Wa min sanil akhilan iku tetep setengah saking kelakuane dulur ayu khalita utawi ento nyampur sapa al akhahu ing dulure al akhi. Ai falakum tegese mengkono tegese mongko iku tetep kedue sira kabeh dalika utawi mengkono mukhalatah. Wallahu ta'ala Gusti Allah iku ya'lamu ngudane ini sapa Allah al mufsida ing wong kang ngrusak li amwalihim marang pira-pira artone yatama bi mukhalatatihi kelawan oleh nyampuri al mufsid minal muslihi sangking wong kang gawe bagus biha kelawan amwal fayujazi mongko bakal males sapa Allah kulan ing saben-saben siji minhum kang tetep sangking karone mufsid lan muslih. Walau sya'alan lamun ngersake sapa Allah Gusti Allah la'natakum mongko yekti ngrupakake sapa Allah ing sira kabeh. Ado ya kok tegese ngrupakake sapa Allah alaikum ing atase sira kabeh bitahrimil mukhalatati kelawan ngaromake nyampuri. Innallaha sedune Gusti Allah iku azizun dat kang menang ghalibun tegese dat kang menang ala amrihi ing atase perkarane Allah. Hakimun tur dat kang wicaksana fisyunahi ing dalem gaweane Allah. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Yas'alunaka 'anil khamri wal maisiri al-qimari. Mereka menanyakan kepadamu tentang minuman keras dan berjudi. Ma hukmuhuma? Apakah hukum dari keduanya? Menurut sebagian mufassir, pertanyaan ini muncul antara lain karena di antara rampasan perang yang didapat oleh pasukan yang dipimpin oleh Abdullah bin Jahsy, seperti yang disinggung dalam ayat 217, di sana terdapat minuman keras. Qul katakanlah kepada mereka, fihima ay fi ta'atihima itsmun kabir 'azimun. Pada keduanya, maksudnya di dalam meminum minuman keras dan berjudi itu terdapat dosa besar. Afi qiraatin bil musallasati. Menurut satu qiraah, yakni qiraahnya Imam Hamzah, dibaca dengan ismun katsir. Ismun katsir memakai sa, sehingga maknanya menjadi dosa yang banyak. Lima yang sulu bisa babihima minal mukhosamati wal musyatamati wa qaulil fuhsi. Disebabkan pada keduanya, yakni pada khamr dan pada judi, banyak menimbulkan persengketaan, caci mencaci dan kata-kata kotor. Wa manafi'u linnasi, dan beberapa manfaat bagi manusia. Billadzati wal farahi fil khamri, dengan meminum minuman keras akan menimbulkan rasa kenikmatan dan kegembiraan. Wa isabatil mali bilakatin fil maisiri, dan dengan berjudi akan mendapatkan uang dengan tanpa susah payah. Wa itsmuhuma ay ma yang sya'anhuma minal mafasiti akbaru a'lamu min naf'ihima. Tetapi dosa keduanya, maksudnya bencana-bencana yang timbul dari keduanya, lebih besar atau lebih parah daripada manfaat keduanya. Walamma nazalat syaribaha qaumun wa amtana'a anha akharun ila an harramatha ayatul maidah. Ketika ayat ini diturunkan, sebagian sahabat masih ada yang meminum minuman keras, sedangkan yang lainnya sudah meninggalkannya, hingga akhirnya diharamkan dengan tegas oleh sebuah ayat dalam surat Al-Maidah. Ya, jadi pengharaman minuman keras itu dilakukan secara bertahap, mengingat meminum minuman keras sudah menjadi tradisi atau kebiasaan yang sudah mengakar bagi orang-orang Arab di masa jahiliyah.
Maka jika langsung diharamkan tentu sangat memberatkan bagi sebagian sahabat Nabi. Ayat ini merupakan ayat pertama yang menyinggung tentang khamar, di mana dalam ayat ini dijelaskan bahwa khamar adalah dosa, dengan penjelasan bahwa keduanya terdapat manfaat dan mudarat, tetapi mudaratnya lebih besar daripada manfaatnya. Kemudian turun surat An-Nisa ayat 43 yang melarang minum khamar, tapi terbatas pada waktu menjelang sholat. Hingga akhirnya turun surat Al-Ma'idah ayat 90 yang dengan tegas mengharamkan secara total meminum minuman keras. Wa yas'alunaka madza yunfikun ay ma qadaruh. Dan mereka menanyakan kepadamu tentang apa yang harus mereka infakkan. Maksudnya bagaimana kadar infak itu. Kul, katakanlah, angfikul afwa. Infakkanlah kelebihan. Ail fadila anil hajati wa la tunfiku ma tahtajuna ilaih wa tudayyi'u anfusakum. Maksudnya infakkanlah sisa dari kebutuhan pokokmu, dan janganlah kamu infakkan apa yang kamu butuhkan untuk kebutuhan pokokmu, dan kamu akhirnya menjadi mempersulit dirimu sendiri. Wa fi qiraatin birrafi bi taqdiri huwa. Menurut satu qiraat dibaca dengan al-afu sebagai khobar dari mubtada yang tidak disebutkan dan diperkirakan berbunyi huwa. Ini yang membaca rafa ini adalah qiraatnya Imam Abu Amr. Kadzalika, demikianlah, ay kama yubayyinu lakum ma dzukir. Artinya sebagaimana dijelaskannya kepadamu apa yang telah disebutkan itu. Yubayyinullahu lakumul ayati la'allakum tatafakkarun. Allah jelaskan pula bagimu ayat-ayatnya agar kamu memikirkan. Fi amrid dunya wal akhirah, yakni memikirkan tentang urusan dunia dan akhirat. Fatakhuduna bil aslahi lakum fihima, hingga kamu dapat mengambil mana yang lebih baik untukmu dalam urusan keduanya. Wa yas'alunaka 'anil yatama. Dan mereka menanyakan kepadamu tentang anak-anak yatim. Wa ma yalqaunahu minal haraji fi sya'nihim. Dan kesulitan-kesulitan yang mereka temui dalam mengurus anak yatim tersebut. Fa in waqaluhum ya'samu. Jika mereka menyatukan harta mereka dengan harta anak yatim, mereka berdosa. Wa in azalu ma lahum min amwalihim wa sana'u lahum tu'aman wahdahum faharajun. Namun jika mereka pisahkan nafkah untuk anak yatim yang mereka rawat dan dibuat makanan secara terpisah, maka hal itu sangat merepotkan. Pemirsa yang dirahmati Allah, jadi ayat ini turun setelah turunnya surat An-Nisa ayat 10, di mana dalam surat An-Nisa tersebut dijelaskan tentang ancaman keras bagi orang yang memakan harta anak yatim. Maka para sahabat yang merawat anak yatim pun jadi ketakutan, karena mereka biasa mencampur harta mereka dengan harta anak yatim. Karena jika harus membuatkan makanan tersendiri, memisahkan kebutuhan sehari-hari mereka sendiri, tentu hal itu sangat sulit dan merepotkan. Tapi jika tidak dipisah, pasti ada sebagian harta anak yatim yang tanpa sengaja mereka makan atau mereka pakai. Maka kegelisahan para sahabat itu pun dijawab oleh ayat ini. Kul, katakanlah, islahul lahum fi amwalihim bitan miyatihima bitan miyatiha wa mudakhalatikum khairum min tarki dzalik. Mengurus urusan mereka secara patut, artinya ikut campur dalam upaya mengembangkan harta mereka, adalah lebih baik daripada membiarkannya. Wa in tukhalituhum ay takhlitu nafaqatakum binafaqatihim fa ikhwanukum. Dan jika kamu mencampuri urusan mereka, maksudnya kamu mencampurkan nafkah kamu dengan nafkah mereka, maka mereka adalah saudaramu. Ay fahum ikhwanukum fid dini wa min sya'nil akhi ayu khalitu akhahu.
Maksudnya mereka itu adalah saudara-saudara seagama dan telah menjadi kelaziman bagi seorang saudara untuk saling mencampur harta. Ai falakum dzalik. Artinya silahkan melakukan yang demikian itu. Wallahu ya'lamul mufsida li amwalihim bi mukhalatatihi. Dan Allah mengetahui orang yang membuat kerusakan terhadap harta anak-anak yatim itu ketika mencampurkan hartanya minal muslihi bihima, dari orang yang berbuat kebaikan dengannya. Intinya di akhir ayat ini Allah Subhanahu wa taala menegaskan bahwa Allah tahu siapa yang mencampur harta anak yatim dengan tujuan baik dan siapa yang punya tujuan buruk. Fayujazi kullam minhuma, hingga masing-masing akan mendapat balasan yang setimpal. Walau sya'allahu la'anatakum, sekiranya Allah mengendaki, tentulah Dia akan mempersulitmu. Radayyaku alaikum bitahrimil mukhalatati. Artinya mempersempit kalian dengan melarang mencampurkan harta. Innallaha azizun ghalibun ala amri. Sesungguhnya Allah Maha Kuasa atas segala urusannya. Hakimun fi sunaihi. Lagi Maha bijaksana dalam segala tindakannya atau dalam segala perbuatannya. Ya pemirsa, demikian tafsir jalan kali ini, mudah-mudahan memberikan manfaat bagi kita yang sebesar-besarnya fid dini wad dunya wal akhirah. Ja'alana wa iyyakum minal ladzina yashfa'u lahum wa yurabbihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam syafa'atan wa tarbiyatan khassatan fid dini wad dunya wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Sekian, wallahu a'lam bishawab.